signe sur l'eau. Ma pensée est un signe harmonieux et sage, qui glisse lentement au rivage d'ennui, sur les ondes sans fond du rêve, du mirage, de l'écho, du brouillard, de l'ombre, de la nuit. Elle glisse, et lentement se déroule, s'allonge, son col, tel un serpent vaguement balancé, et son aile luisante et la conque où le songe repose avec l'oubli, la paix et le passé. Elle glisse, roi hautain fendant un libre espace, poursuit un reflet vain, précieux et changeant. Et les roseaux nombreux s'inclinent lorsqu'ils passent, sombres et muets, au seuil d'une lune d'argent. Et des blancs nénuphars, chaque corolle ronde, tour à tour effleurie de désir ou d'espoir. Mais plus avant toujours, sur la brume et sur l'onde, vers l'inconnu fuyant glisse le signe noir. Or j'ai dit, renoncez, beau signe chimérique, à ce voyage lent vers de troubles destins. Nul miracle chinois, nul étrange Amérique, ne vous accueilleront des havres certains. Les golfes embaumés, les îles immortelles, ont pour vous, signe noir, des récifs périlleux, demeurez sur les lacs où se mirent, fidèles, ces nuages, ces fleurs, ses astres et ses yeux. En cette heure où les voix se taisent une à une, où le silence tisse un fabuleux réseau, demeurez, chaste amant fidèle de la lune, oui, demeurez captif des reflets et des eaux. Votre sillage meurt en gouttes de lumière, parmi les nénuphars et les prêles tremblants. Que votre nostalgie est une grâce fière, et votre solitude un grand air nonchalant. Et sur l'onde sans fond du rêve, du mirage, de l'écho, du brouillard, de l'ombre, de la nuit, ma pensée est un signe harmonieux et sage, qui glisse lentement au rivage d'ennui.